Þetta svona 3,5 mínúta cirka og einhvern tíma munið þið kannski að halda að þetta sé búið en þetta ekki búið fyrir en að ég segi takk fyrir. Við hlustum bara. Lagið heitir ljóðið heitir Rómeó og Júlía og svona ádela nútíma ást. Geðveikt. Tilbúinir. Kannski ekki sure thing, ekki þetta safe bet. En baby ég veit vel verðum hamingju sem leit then ég þarf bara lítið breyk ég þarf bara að sýna þér að ég ekki að spila leik ekki fake, nei ég því ég með þér aldrei meir en bara ég og ert að eina sem ég sé, veit að ég var kjáni fókt á því árabil en búin að komast frá því eina sem ég þrái þig og einhvern veginn svona hljómaði óður minn til hennar snortin ég og þrá mín óður minn til hennar og nákvæmt sérstakann stað hjá mér það dálítið erfitt að útskýra og geti svo sem alveg kallað það nútíma Rómeó og Júlía en ég samt ekkert að vera offa mig fyrir hana skulum alveg slaka ég meira svona að tala Netflix og vaka setja okkur svundur og baka bláa lóni dinner og kannski kaka eitthvað svona basic skiljiði en ég viðurkenna tíma og rúm stóð í stað eitt undursamlegt andartak augum mín lit á hana í allra fyrsta sinn en það var nú eiginlega bara á Instagram þannig að kannski ekki alveg að marka þið veit ég beautyfilter og hashtag ekki yfir neina kvarta ég likeaði hana og hún followaði mig en ég followaði hana ekki tilbaka að það skiptir svo miklu máli að skilja hann eftir í smá óvissu fílar hann mig eða fílar hann ekki svo við undirfögur næturlok leiðir okkar mættust loks kertaljós og romantík frá Íslandi til Mósambík stúlkan ljómar, koss á kinn fagrir tónar, ég þinn og fagurt óma fiðlur hljómar við hittumst loks í fyrsta sinn en það var nú eiginlega bara fyrir utan B5 og ég var út að tala við vin minn og hún var í VIP-röðin að reyna að komast fyrr inn og þarna var hún maður filterslaus og fögur reynda búin að eða síðustu 3 dögum ekki sér tilbúin fyrir þessa einu kvöldstund til vitibrunga, neglu, klipping, outfit, lúka, skvísan fyrir strákin, já, wow, þvílík drottning, hjarta mitt fór bara off bítar eins og að fara í kollnís, wow svo ég pikkaði í vörðin blikkaði hana, hann lyfti upp bandinu og kifti henni framar fekk fyrring í magan og hún var hissa í framan ég let bara vaða og kist hana þarna, wow og þar með hóst þetta ferðalag svo enn á ný við mættumst í rómantískum gættum stjörnublik og ástríða fingur okkar læstust fyrir heitum ást og við kynntumst fyrir stuttu á samtvinnuðu ferðalagi ótrúlega langt í burtu en það var nú eiginlega bara ísbúðuna huppu ég fekk mér nú til að segja ekki hún fyrir sér drauminn og var svona svo algjör auðli þegar hún baði manni í miðstæðar en ég brosti bara á og Ágústi daman horfði á mig og spurði í sittkoru eða saman ég leit á mína og svo aftur á hana og sagði í sittkoru en ég sá að minna henni brá en hún sjálfstæð ung kona í nútíma samfélagi og getur bara alveg borgað fyrir sig sjálf svo hönd í hönd höldumst við heim á leið í ástríðu kossaflens og mér finnst þess og ég sé ennþá táningur sé hvernig hún ljómar þegar ég klíni ís og rjóma með fyrring sem ég næ bara ekki að lýsa eins og Móna svo Netflixu við notebook kvöldið út á enda og fingur mínir strjúka burtu tára flóði hennar hjá Rómeó og Júlíu árin verða öldum og allir kveðja þennan heim að þeim 2 eftirtöldum en í sannleika sagt og bara svona milli mín og ykkar að þá sendi ég henni bara relationship request á Facebook og vitið hvað? Hún samþykkti hann ekki því að hún skilur ekki alveg okkur í Facebook þarf að vera eitthvað vettvangur fyrir okkur til þess að tjá ást okkar á og ég svo sem alveg sammála því Takk fyrir Þetta var rosalegt Ef þú vilt horfa allan þáttinn farðu inn á broadcast.is Það Áskrið